Miren, mi gente, gracias a Dios. Ahí tenemos el gaibito ya con una ventana instalada. Y vamos a quitar estas tres de acá. Allá arriba. Ahí también. Vamos a cambiarle todas las ventanas a esta casa, mi gente. Y allá vamos a framear una en ese gable del garaje también. Así es de que tenemos suficiente trabajo. Seguimos en recepción, digo en trabajación.